Queridos y queridas herbonautas, hoy hablaremos sobre remedios para la tos seca. Yo sé que van a decir la cebolla, el ajo, el equinácea y algunos otros remedios de brujos y de abuelitas, pero hoy vamos a hablar sobre los remedios de tos seca que están comprobadas científicamente. Y no son muchos, en realidad son pocos. El primer principio importante para aliviar la tos seca es mantener húmedas las vías respiratorias. Quiere decir, pueden hervir un poco de agua con sal del mar, o si no tienen sal del mar puede ser una sal normal, y se colocan una toalla encima de la cabeza y aspiran los vapores unos 10 minutos, 2 o 3 veces al día. Ese principio tan sencillo puede aliviar su tos seca y convertirla en tos húmeda. Cuando se convierte en tos húmeda, entonces el organismo empieza a expectorar las mucosidades fuera del cuerpo, y eso es algo que deseamos. Pero también existen algunos remedios muy importantes y por cierto están practicados por los indígenas mayas y tienen mucho arraigo. Uno de ellos se llama la guanábana. En maya le dicen tac-op. De la guanábana se utilizan las hojas. Colocamos 4 hojas de guanábana en medio litro de agua, lo dejamos hervir unos 3 minutos y una vez que hirvió, apagamos el fuego y lo endulzamos con miel. Si tenemos miel de meliponas, que son unas abejitas sin aguijón, que no hacen absolutamente nada al ser humano, se lo pueden colocar en la mano, en la cabeza, y son muy amigables. Y de hecho puedo decir que mi encuentro con una abeja más espiritual, lo más increíble que he tenido, era precisamente un encuentro con las abejas meliponas de Yucatán, que son maravillosas. Pueden observar cómo los miran, cómo mueven los ojos y cómo los están observando y cómo están estudiando quién se acerca, con qué intenciones. Un mundo increíblemente interesante. Bueno, si tienen miel de abejas meliponas, se puede poner un poco de miel de abeja de melipona, que es mucho más curativo que la miel normal, pero claro, las meliponas hacen muy poquita miel y entonces un frasquito chiquito a veces puede ser difícil de conseguir. No se imaginan que van a poner cucharadas y cucharadas de miel como la de las abejas europeas, pero si tienen la miel de meliponas lo pueden añadir y van a tener un remedio excelente. De este remedio, lo interesante es que se puede utilizar tanto en adultos como en niños. Solamente va a cambiar la dosificación. En un niño pequeño se pueden poner 3 a 5 cucharaditas chiquitas cada 2 horas y rápidamente la tos seca se convierte en tos húmeda y empieza a expectorar afuera del organismo. Otra combinación interesante y también de tradición maya es hacer un hervido de hojas de guanábana y hojas de aguacate. Y entonces ponemos 3 hojas de guanábana, 3 hojas de aguacate, lo colocamos en medio litro de agua, lo cocinamos 3 minutos, después de 3 minutos apagamos el fuego y endulzamos con miel. Y la dosificación es la misma, 2 a 3 cucharadas cada 2 horas en niños, y en adultos puede ser una cantidad mayor. Tercer árbol interesante se llama popularmente pata de vaca, porque tiene una curiosa forma de la hoja, dividida en 2 lóbulos. El nombre científico es Bauhinia bivaricata, pero se conoce como pata de vaca porque parece una huella de una vaca. Y entonces podemos poner 2 hojas de pata de vaca, 2 hojas de guanábana y 2 hojas de aguacate, y vamos a tener un remedio maestro. Lo cocinamos en medio litro de agua, esperamos que se enfríe un poco, endulzamos con miel y tomamos 2 a 3 cucharadas cada 2 horas. Y el último remedio que hoy vamos a aprender
se llama Lepidium virginicum, también le dicen lentejía. Es una planta curiosa que normalmente crece al lado de los caminos, en las banquetas, a veces ni se enteran que está ahí, simplemente crece, no tiene flores llamativas, pero lo que llama la atención en esta planta es que prácticamente todo el año está llena de semillas que tienen una forma de una monedita chiquita, y entonces le dicen lentejía. Bueno, la lentejía tiene muchos usos, entre otros puede bajar el azúcar, puede bajar el colesterol, puede aliviar el hígado intoxicado, pero se puede utilizar, y esto lo saben muy poquitas personas, y precisamente es también otro de los remedios mayas. Se coloca una ramita de Lepidium virginicum o la lentejía en medio litro de agua, se cocina 3 minutos y después de 3 minutos se toman 2 a 3 cucharaditas cada 2 horas. Y aquí lo tienen, 3 recetas maestras efectivas. Lo interesante es que las 3 recetas tienen comprobación científica, que no son solamente dichos. Ahora, otro remedio que no es prehispánico, pero bueno, es interesante, es colocar una cebolla partida, una cebolla roja con preferencia, porque esas tienen más metabolitos secundarios, colocada al lado de la cama del enfermo. Cuando la tos seca no lo deja dormir, y entonces los vapores de la cebolla ayudan a limpiar las vías respiratorias, y en pocos días la tos seca desaparece mágicamente. Otro remedio interesante para la tos seca se llama eucalipto. Muy pocas personas saben que el eucalipto tiene toxicidad para hígado. Quiere decir que no debe ingerirse en forma de té. Se pone un puño de hojas de eucalipto en 1 litro de agua, se cocina un poquito, se quita del fuego y luego se aspiran los vapores. Una de las características de eucalipto es que puede ayudar rápidamente a aliviar la tos, pero a veces cuando la tos seca es persistente, la desaparece y vuelve a aparecer. Aspirar eucalipto podría no ser recomendado, por ejemplo, en caso de una tos causada por bronquitis. Pero si tenemos una tos seca simple y queremos rápidamente aliviarnos, entonces también es un remedio que puede ayudar. Si les gustó este video, pónganle clic. Si todavía no están inscritos a mi canal, inscríbanse. Piquen también sobre la campanita, porque de esta manera les voy a avisar sobre mis nuevos videos, y así podrán aprender de recetas herbolarias con fundamento científico. Nos vemos. Hasta la próxima. Chao.